Ndabaramukije mwese bakunzi bacu. Ikaze mwaya makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa kane, ni kugenekerezo rya 15/0 umwaka wa 2026. Mu gatondo rero hitezwe ko hatekanijwe ikirere kirimwo ibicu vyinshi mu Cibitoke, mu Kayanza, Ingozi, Ibubanza hamwe n'Ibujumbura. Ahasigaye hakazokwakayo izuba ririmwo n'ibicu bike bike. Ahazoba hakanye gusumba ahandi azoba ari Gitega, aho ibipimo vyaho vy'ubushuhe bizoba bigera kuri dogere Celsius 12. Ku muhingamo hitezwe ko hazogwa imvura, hongera hacemwo hake izuba i Bujumbura, mu Rumonge hamwe n'i Makamba. Ikirere kirimwo ibicu vyinshi citezwe i Bururi, mu Rutana, i Gitega, mu Ruyigi, i Karuzi hamwe no mu Kayanza. Ahasigaye hakazokwakayo izuba ririmwo n'ibicu bike bike. Ahazoba hashushe gusumba ahandi naho azoba ari mu Cibitoke. Ibipimo vyaho vy'ubushuhe bizoba bigera kuri dogere Celsius 31. Ejo mu gatondo hategekanijwe ko izuba rizoseruka igihe c'isaha 11:57, rirenge igihe c'isaha 11:40 z'umugoroba. Nuko rero ni hano amakuru ategekanye ikirere co kuri uyu wa kane agarukiye. Mwakoze mwese kuyakurikira, naho utaha.